kawin yang tersebut tunai. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Saudara Ilham Barakah bin Edi Junaidi, saya nikahkan dan saya kawinkan saudara dengan anak kandung saya yang bernama Ade Fitriani dengan mas kawin cincin emas 2 gram dan seperangkat alat sholat tunai. Saya terima nikahnya dan kawinnya Ade Fitriani binti Maman Sarmani dengan mas kawin yang tersebut tunai. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah.